Monde d'Occitània e d'alhurs, siatz los planvenguts sus ÒCtele, la vòstra cadena de television en lenga occitana. Uei, ua emission excepcionau, qu'èm a Montpelhièr, au Clapàs, au còr de la manifestacion Anem Òc per la lenga occitana, ua cincau edicion après Carcassona en 2005 e 2009, Besièrs en 2007 e Tolosa en 2012. En mejana, 20 000 personas que son arrecampadas entà portar la paraula deu pòble occitan. Qu'èm aquiu au còr d'aquera manifestacion coorganizada per la Confederacion Calandreta e l'IEO. Tot un hum d'invitats pendent aquera emission dinc a 6 oras entà parlar deus enjòcs d'un tau esveniment, dab organizators, ciutadans, artistas e estructuras de qui pòrtan aquera cultura, mentre que la question de la ratificacion de la Carta europenca per las lengas minorizadas qu'ei actuaument en desbat deu costat deu Senat. Qu'auram lo parat tanben de parlar d'aquera reforma deus collègis e Fanny Lartigot, de qui serà deguens au còr d'aquera manifestacion, jornalista a La Setmana e entà ÒCtele, que serà justament donc au còr d'aquera manifestacion entà recaptar drin los sentits de cadun. Bon, dejà qu'avem ua prumèra informacion, que i auré entre 15 e 20 000 personas, donc qu'ei quauquarren de hèra, hèra positiu. E abans d'arretrobar los nostes convidats, que vam arretrobar Fanny Lartigot, de qui ei au còr d'aquera manifestacion. Quiò, adishatz a tots, coma at podetz véder que soi en dirècte. Adishatz a tots, coma at podetz véder que soi au bèth miei de la manifestacion. Lo cortègi qu'ei partit, donc, a 2 oras 30 de l'esplanada de Charles de Gaulle. Puish après, qu'èm anat cap a Antigòna, qu'avem seguit la linha de tramvia. Puish aquiu, qu'èm passat per la gara e que's dirigim cap au Teatre de la Comèdia. Donc, que i a hèra, hèra de monde, que i a monde qui dançan, qui cantan, monde hèra colorós vestits. Qu'èi vist, qu'èi arremarcat que i avèva hèra, hèra de mainatges, donc, qu'èi vist passar a la bannièra deu collègi del País Tolosan, qu'èi vist tanben la calandreta de Milhau, de Sèta, donc qu'èi vist tanben la federacion departamentau Calandreta deus Pirenèus Atlantics, e puish amics d'autes parçans de França, bretons, qu'èi vist a catalans, drapèus bretons, e puish donc que parlàvam de 20 000 personas, pensi que n'ei pas tròp luenh. Aquiu tau purmèr punt, Silva. Fanny, que t'arretrobam totara au còr d'aquera manifestacion e qu'avem la chança, qu'èm estat racòrd, la manifestacion qu'ei arribada en madeish temps que la debuta d'aquera emission e que i a dejà convidats de qui son dab nosautis, que soi en companhia de Bruno Cecilion, figura de la comèdia, que poderem díder occitana, figura de Ràdio Lengadòc, e tanben organizator, qu'es desempuish totara au micro, aquiu, en trin de parlar au monde. Adishatz, Bruno. Adishatz, monde, adishatz a totes. A costat de tu, que i a Jean-Brice Brana, un gascon, aquiu. Donc, Jean-Brice, qu'es lo president deu CFPO Aquitània e en carga de la sociabilizacion e normalizacion de la lenga a l'INÒC. Qu'ei aquò. Bon, plan, ne'm soi pas enganat. E a costat de tu, Cédric Valmary, de qui ei lo director deu CFPÒC Midi Pirenèus. Es pas aquò. Ah bon, voilà, que'm soi enganat, que comença. Bon, Cédric, ua petita reaccion entà començar sus aquera manifestacion. Quin ressentit aquiu dessús? Ben, aquí venèm d'arribar, juste, soi un pauc ensusat encara, soi content, s'avèm capitat una mobilizacion de 20 000 personas, es aquò la chifra, donc es un succès. Voilà, fa totjorn plaser aquí de veire tot aquel monde de pertot, es plasent, es plasent. Jean-Brice, Qu'ès content tanben de véder aquera Occitània amassada uei? Qu'enteni lo mot content, lo mot plaser, ò, que'n soi, en medish temps, qu'èm vienguts ací tà denonciar ua situacion, donc que'm hè gai de véder qu'i a pro de monde, que'm hè gai qu'aquerò es passe hens un bon ambient. Bon, après, jo qu'èi hèit drin de camin ací, tà viéner denonciar causas qui n'avançan pas pro viste, e donc aquiu, dab totas las mias foncions e atau. Justament que vos perpausi aquiu d'espiar los prumèrs imatges d'aquera manifestacion a Montpelhièr, au Clapàs, qu'a començat, e ben, a comptar de 2 oras, que vam comentar aqueths imatges dab tu, Bruno. E amb plaser, ò. Vam espiar tot aquò, qu'èm en dirècte, eh? Alavetz, Bruno, que'n dises d'aquò que te... Per la lenga occitana, lo drapèu occitan amai, qu'es aquí partit aquí, amé lo drapèu, qualqu'un que monta, que monta, que passa darrèr carrièra, lo tipe qu'abandona, e i a un remplaçament, benlèu aquí, una còla de Limòtges qu'arriba. Que senteish qu'èm en plen au Copa deu Monde aquiu, eh, qu'avètz un comentari aquiu. E es quicòm, es una copa, efectivament, una copa interregionala que se debana uèi, perque es una manifestacion qu'es aculhida aquí a Montpelhièr per los occitans, e cal pas doblidar que los bretons son encara presents tanben en Bretanha, los basques que fan fèsta a Baiona, los còrses e tanben l'outre-mer. E que veiem aquiu Christian Almerge dab la còlha de Tèst, suu camion aquiu, en trin de... Alors, te pòdi dire qu'a fach donar lo son, eh? Christian Almerge, donc, e lo grop Tèst, que fa un trabalh extraordinari sus la represa de los tubes, de los estandards aquí, e que los adapta en occitan. Es un trabalh extraordinari, pensam a Mildiu, a Massey Ferguson, qu'ei mitic, que. Mitic, Bruno, que vam arretrobar, que't copi, que vam arretrobar Fanny, qui ei tostemps au còr d'aquera manifestacion. Oui, adishatz, enfin, adishatz enqüèra, que soi dab Miquèl de la Bressola, l'escòla associativa immersiva laïca de Catalonha Nòrd. Adishatz. Sí, bon dia. Estem molt contents d'haver vingut a Montpelhièr per aquesta gran manifestacion occitana, i bretona a Bretanha, i alsaciana a Alsàcia, i basca al País Basc. Ei lo purmèr còp que hètz aquesta manifestacion? Non, havia participat fa uns quants anys a la manifestacion de Besièrs, també. Tiò, d'acòrdi. Que i a mei anar mei de monde a cada eveniment. Sí. Çò que vòu díser aquò? Vòl dire que sèm solidaris totalment, evidentment, de la lluita per l'occitan, que també és la lluita pel català, pel bretó, vull dir que tots estem víctimes de la negació dels nostres drets lingüístics per l'estat francès. D'acòrdi. Mercés, Miquèl. Gràcies a vosaltres. Qu'èra Miquèl de la Bressola, aquiu que prendi l'antena, Silva. Mercés plan, Fanny, que t'arretrobam totara. Vertadèrament, au còr d'aquera manifestacion, que i a un navèth invitat dab nosautis, Alexis Quentin, scenarista, arrepresentant Ràdio País, tanben, d'Auvèrnha, que lo cau signalar. De segur, e subretot vicepresident de l'Institut d'Estudis Occitans. Es per aquò que soi davalat amé vosautres per manifestar. Super. E alavetz, lo tué ressentit, viste hèit atau sus aqueth recampament. Al mitan de la plaça de la Comèdia, i aviá tant de monde que sortissiáu dei magasins, que nos ausissiáu cridar «Anem òc per la lenga occitana», que començava de cantar amé nosautres lo Se canta, me disi qu'aquò's una capitada. Pr'amor i a pas que nosautres que sèm a pensar atau, i a tanben lo public al defòra que compren çò qu'es l'importància d'una lenga, de la defendre, que siaga aquí en Occitània, mas tanben en Bretanha, pr'amor lo meme jorn i a la Bretanha, lo País Basco, l'Alsàcia, la Lorena, la Corsega, e aquò's important de dire tot aquò. Justament, de signalar que i a manifestacions de qui se debanan pertot suu territòri francés, que podem signalar ua manifestacion a Carrècs, dab l'iniciativa de Qué Vebretz, deu costat d'Estrasborg, dab l'iniciativa ciutadana alsaciana. Quins son, segon vosautis, los enjòcs vertadèrs d'aqueras manifestacions, Jean-Brice Brana? Alavetz, bona question. Las reivindicacions de la manifestacion de uei occitana que las coneishetz, que son precisas, que son en medish temps sus causas genericas com la carta europèu, la signatura. Bon, en delà d'aquò que cau un encastre juridic, que cau ua lei tà las lengas regionaus e mei que mei tà l'occitan. Après, bon, que i a tanben la reforma deu collègi, lo segondari, l'ensenhament en generau qui pateish hèra. Politicas lingüisticas que n'i a, qu'an d'aver enqüèra mei de vam, ne se'n podem pas acontentar, e puish atau que cau honhar e estar ací medish e tirar l'endavant. Cédric Valmary, ua lei per las lengas de França qu'ei adara ua necessitat? Fa longtemps qu'es una necessitat e, se compreni plan, es prèsta. Voilà, i a una comission qu'a definit aquí mantuna pista de trabalhar, apèi la cal votar e la cal aplicar, perque tanben de leis non aplicadas ne coneissèm mai d'una. Donc i a efectivament aquel cadre legal que cal metre en plaça, mas i a tanben a nivèl de la societat de belèu cambiar, compensar lo deficit d'imatge que ne patís la lenga. Bruno, ua lei per sauvar l'occitan? Solide, solide, es per aquò qu'avèm manifestat uèi. Mès ieu me pensi que, en delai de la lei e de la revendicacion politica o per la lei, es tanben la possibilitat al monde de se rescontrar e de mostrar que sèm fòrça. Aquí que se son recampats son pas sonque de militants occitans, son de monde que dison: moi, cette langue, c'est la mienne et j'ai envie qu'elle continue. Et donc ça, c'est très, très important. On le voit au niveau de Montpellier, même s'il y a des gens qui sont venus en tant que militants, c'est aussi tout un tas de gens qui sont pas du tout des militants de la langue, mais qui l'ont au cœur et qui veulent la défendre. Et puis autre chose aussi qui est très important, et c'est un jeune qui me l'a dit, moi, c'est parce que je suis venu à des manifs que je suis devenu militant. Parce que j'ai vu les drapeaux, j'ai vu la musique, j'ai vu les gens, j'ai vu le monde, et je me suis dit, puta bòrnia, i a quicòm quand même de faire, on pòt pas daissar s'anar las causas coma aquò. Et donc il est devenu militant, il avait 20 ans, et depuis il est dedans. E justament, Bruno, la còlha d'ÒC Tele qu'ei anada per las carrèras aqueste maitin entà arrecaptar las rasons deu monde d'èster arribat uei deu costat de Montpelhièr, deu costat deu Clapàs. Je suis pas d'ici, donc je trouve c'est quelque chose de très intéressant. Pour moi, c'est l'affaire à suivre. Bah, écoutez, je pense que c'est une bonne chose si ça peut renforcer, on va dire, au moins les racines, et puis a fortiori avec la grande région là, qui va se créer, Midi-Pyrénées-Languedoc-Roussillon. Voilà, bon, ben, ça peut être une bonne chose. Eh bien, je n'étais pas du tout au courant de ce rassemblement. Je suis venue à Montpellier comme ça pour me balader. Mais je trouve ça vraiment fabuleux, toutes ces couleurs, tous ces gens, et je comprends les revendications des langues régionales, cultures régionales, pour une identité fortement revendiquée apparemment, hein. Ah bon, visiblament, qu'èm hèra hòrts, segon lo monde, donc qu'ei ua bona causa. Qu'èi lo plaser d'arrecéber Sèrgi Javaloyès dab nosautis, escrivan gascon, que't vau presentar atau, que't conven? Que vau mielhs, que vau mielhs. Ouais, que vau mielhs. Bon, Sèrgi, la tua reaccion de cap ad aquera manifestacion Anem Òc, la cincau edicion? Ben, au men punt de vista, çò de màger qu'ei l'unitat. Qu'ei l'unitat qui hè avançar las causas, e non pas las pelejas o las denonciacions. La segonda causa que se'm sembla qu'ei de muishar que la lenga qu'a un ròtle sociau, un ròtle politic au sens prumèr deu tèrme, e que crei que lo monde que's pòden avisar que la lenga que tien un ròtle dens la societat, e si volem dar un aviéner a la lenga, que li cau dar un ròtle sociau, ua importància, e qu'ei per'mor d'aquò que disi tostemps, ua persona qui parla en mei qu'ei tostemps ua societat en marcha, qu'ei per'mor d'aquò qu'i a aquò. Donc la literatura que jòga lo son ròtle tanben. Alexis, aquera sociabilizacion de la lenga qu'ei l'un deus enjòcs d'aquera manifestacion tanben, non? De segur, pr'amor aquò's un ligam entre las generacions. Sabem totes que los petits an besonh d'ausir la lenga, qu'es dins la carrièra, qu'es a la television, qu'es dins les mèdias. Es aquò qu'es important, de far passar la lenga tra las generacions, per nosautres. Hèra plan. Que vam arretrobar Fanny, qu'ei au còr d'aquera manifestacion, qu'ei valenta, Fanny, aquiu, pr'amor que se'n cau passejar. Fanny, que t'arretrobam aquiu. Quiò, Silva, que soi dab Ania. Adishatz, Ania. Bonjour. Bonjour. Çò que hètz aquiu, uei? E sèm aquí per... Tiò, un petit problèma tecnic, qu'èm en dirècte, qu'èm au còr d'aquera manifestacion Anem Òc, tot plen d'invitats aquiu, qu'avem lo plaser de recéber quauqu'un de Niça, Cristau Daurore, bon, que't podem presentar damb mantuas causas, qu'ès president de la Republica de Niça, que't podem presentar atau. Ai, as rason. Bòn en toi. Alora, a Niça diem bòna en plaça d'adieu, ves, encara una varianta de mai. E a Niça avèm una pichina republica qu'a patit dei auvari, dei inondacions. Avèm agut un vintenau de mòrts. E bon, maugrat aquò, siam venguts emé un car dau país de Niça. E donc venèm de far lo passacarriera e siam ja arribats. Justament, Cristau, lo tué espiar sus aquera manifestacion, lo tué espiar de niçard aquiu, justament. E ben, mi fa plaser perque ai fach d'estudi aquí, eh. Èri a l'Universitat Pau Valèri per l'occitan, e de li tornar, de trovar mai de gents que avián informacion mai ieu, mi fa plaser, e pi subretot de veire que siam un molonàs e que siam aquí, donc, per aquesta lenga, e que aquesta lenga es pas solament per aqueu canton, que va fin a Niça, fin au nòstre. Justament, aqueste hèit de s'arretrobar, Jean-Brice, tots amassas, dab lo tué espiar de gascon, que permet de, que hè ben aquò, justament, non? Qu'i a ua mena d'efèit miralh, que disi qu'a tot còp qui s'amassam en tau o tau punt de l'espaci occitan, be qu'i a monde qui's desplaçan, qui hèn un gran camin, be jo que soi de l'aute part de çò qui apèran Occitània, donc de Bearn, e be qu'espèri qu'i aurà tanben reclams a noste e que aqueth vam, aquesta energia qui i a aquiu, que poirà tanben servir a noste. Qu'èm viengut aquiu tà portar la nosta energia, tà la partejar, tà la hicar en comun e tà que posca beneficiar a tot lo monde. Qu'avem arretrobat Fanny, donc que la vam arcuélher. Fanny, qu'ès aquiu? Quiò, Silva, qu'avem Marnet de Narbona, ei aquò? Per quina rason ètz vienut aquí uei? Sèm un manat del Cercle Occitan. Bon, que tornam suu platèu, que vam arretrobar Fanny Lartigot d'ací un momenton. Sèrgi, segon tu, quins son los vertadèrs enjòcs d'aquera manifestacion? E los enjòcs, òme, que son politics, que de muishar la nosta republica, qu'ei a mei anar mei non republicana, de'n estar mei, que la republica qu'ei tot lo monde. E qu'a dit lo monde, los ciutadans qui vòlen estar bilingües. Donc, i a monde qui considèra que la republica ei monolingua. Non, non ei pas monolingua, que n'ei bilingua, es puish hèra. Donc, qu'avem de díser ad aqueth monde, que los qui'ns gaviden, qui dirigeishen, qu'avem lo dret de parlar la nosta lenga, de l'escríver, de har creacion, de crear un monde noste e qui sia sustot universau. Cristòu, qu'ei un dret justament de parlar aquera lenga, que cau dehéner uei lo dia aquera diferéncia justament, segon tu? Ai, es un drech que volèm, es un drech que non avèm per lo moment, perque es ver que, en tant que professor, me n'avisi que la nòstra lenga es opcionala, es totjorn en mai de quauquarren, e quora passa una reforma, siam nautres que passam justament a la rementa, ai bordilhas. Alora, aqueu drech, nautres lo volèm far valer, perque parlar aquesta lenga es mai que de parlar, es darrièr una comunitat de gents, una comunitat gigantassa, 15 milions d'estatjants sus quatre païses europèus. E es aquò que lu escolans que venon a aquelu cors an consciéncia que siam pas una lenga regionala, siam una lenga e en Euròpa siam sus quatre païses europèus, donc siam internacional. Que vam parlar justament après d'aqueras revendicacions, mes adara, drin de musica, que vam bohar drin, que vam ensajar tanben d'arretrobar Fanny, de qui ei au còr de la manifestacion, dab un grop de locaus que s'apèran Fai Deli, que vam escotar aquera còlha, Fai Deli. Anem començar per vos cantar una pichona cançon anarquista que nos ven d'Itàlia. Fai-de-li ua aclamacion, brave monde! Que vos arretrobaram tot ara, e puish qu'auram lo parat de vos demandar tanben lo vòste avís sus aquera manifestacion. Tot plen de monde a l'entorn de nosautis, qu'èm tostemps a Montpelhièr, au Clapàs, entad aquera cincau edicion de la manifestacion Anem Òc per la lenga occitana, e que soi tostemps en companhia de Sèrgi Javaloyès e de Cristòu Daurore, e que's vei que tu qu'ès gascon e eth qu'ei niçard, pr'amor qu'ètz estremat suu platèu. Lhèu que vos poderé tot, ouais, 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 sabietz, tot dus. Que vam parlar aquiu d'un tèrmi de qui empleguè totara lo noste Bruno Cecillon, que parlava d'indigènas occitans, e ua lei entà la lenga occitana qu'ei au còr d'aqueth enjòc, uei, que parlam tanben d'aquera carta europenca. Que'n pensatz vosautis, justament, d'aquera carta de qui arriba pas e de qui lhèu arribarà pas jamei? Au men punt de vista, jo que'n soi drin pessimista, per'mor quan leias las declaracions de, enfin, d'ua partida de la classa politica francesa, haut o baish, tots los partits qu'an los soberanistas e republicanistas, que sia la gaucha o la dreta, totun qu'èm mau partits. Mes enfin, jo que tròbi interessant que i aja a mei anar mei debats de cap ad aquò, qu'ei a díser de perméter au monde de debàter e de perméter a la lenga, a las nòstas lengas e a la nòsta cultura d'estar a mei anar mei au centre deu debat democratic, qu'ei atau que las causas avançan, eh? E au men punt de vista qu'ei aquò çò de màger d'ua manifestacion, pausar la problematica e provocar lo debat democratic. Cristòu. Alora, a Niça, avèm doi país europèus vesins. Avèm Itàlia, ben segur, despí dau 99, an una lei que reconoisse l'occitan en li 14 vilas d'Occitània e dau Piemont, e despí d'aquesta lei an agut de gròssi ajudas per bastir l'Espaci Occitan, qu'es un gigantàs centre culturau. Li es una vitalitat musicala, culturala, lingüistica extraordinària, ja. Conoissètz toi lo Dalfin, mas li a pas que lo Dalfin, li a un molon d'autres grops allà. E après, avètz lo Principat dau Mónego. Alora, lo Principat dau Mónego es diferent. Es lo prince Rainier qu'a pilhat la decision de rendre obligatòri l'ensenhament dau dialècte monegasco. Alora, lo Mónego es un tot pechin país, a un dialècte qu'es mai ligurian e un autre qu'es mai occitan. A chausit lo ligurian, mas una ora per setmana, cadun, es obligatòri e es ja una grana causa per aqueu pichin país. Mès de faiçon clara, entà vosautis, la carta europenca e pòt hèr cambiar la situacion de l'occitan suu territòri francés? Aí, pòu cambiar, perque, per exemple, dins una comuna, pòdon revirar en òc toi lu registres, pòdon si maridar, pòdon faire de batejar republican, ben segur en òc, si pòu morir, si pòu tot faire en òc. Donc, avèm ja, a costat de Niça, una causa extraordinària, un vilatge. Un vilatge d'irreductible occitan, es lo vilatge de Coarasa, qu'es lo solet vilatge d'occitan. Vautres avètz Coarasa de Biarn, mas aquí es Coarasa de Niça, es lo solet vilatge qu'a lo labèl Òc d'Occitània per lo moment. E alora, an pas lo drech normalament, mas lo fan. La cònsola, Menica Lazzari Giraud, a pres la decision de tot revirar en òc. Sèrgi, que vam arretrobar aquiu Fanny Lartigot, Fanny Lartigot, de qui ei au còr d'aquera manifestacion, que vos arretròbi just après. Quiò, Silva, que soi tostemps en dirècte de la manifestacion a Montpelhièr, qu'èm sus la plaça de la Comèdia, que soi dab Aline, Aline, ei aquò. Per quina rason ètz vienut uei? E ben, per sosténer la lenga occitana, cal que la lenga occitana non demòre, e cal que, oh, voilà, cal que... Bon, pas grèu. Que hètz partida, qu'organizatz un talhèr? Un talhèr a Limós, dins Aude, un talhèr d'occitan que s'acampa cada dimars a 5 oras de la vesprada. E aquel talhèr se ditz l'Academia del Pont de las Popas. E digús, tot le monde qu'avèm rescontrat, nos creson pas, alavetz dison: «Oh, aquò es una trufariá, exista pas.» E plan fòrt e fèrme existe l'Academia del Pont de las Popas. E... Non, parce que se situa pròche d'un pont que se ditz lo Pont de las Popas. Parce que las femnas anavan lavar, faire la ruscada dins le rec, e los òmes se metián sul pont e fintavan las femnas. Mercés, Aline. De res. Bona manifestacion. Merci, plan merci. Aquiu, Silva, qu'èri dab Aline, qu'èri en dirècte de la manifestacion. A tu, dinc après. Merci au plan, Fanny, qu'ère dab Aline, justament. Que vam tornar deguens aqueste desbat aquiu, Sèrgi, e pensas vertadèrament qu'aquera carta europenca, mème s'ei signada, e cambiarà vertadèrament? Qu'ei dejà signada. Qu'ei dejà signada. Qu'ei dejà signada, pas ratificada, qu'ei aquò. Que'n pensas? Ua ratificacion que poderé vertadèrament cambiar las causas, segon tu? Ben, que pòt cambiar las causas si lo monde at vòlen, e si los ciutadans d'Occitània e vòlen, e s'at vòlen apoderar. Per'mor ua lei que pòt estar inèrta, estèrla, si lo monde ne s'apoderan pas la lei, que. Donc, que crei qu'i a ua dialectica entre la lei e lo pòble. Lo pòble qu'o hè besonh de s'apoderar las leis, tà las poder har foncionar, las poder har marchar, que. Que parlàvam d'oficialitat de la lenga, qu'avem lo plaser de recéber suu platèu Alidé Sans. Adiu. Que va, qu'ès en forma? Que va, en forma. Bon, ua aranesa suu platèu deu D'ÒC Show, qu'ei un vertadèr plaser de t'arcuélher aquiu. Justament, bon, qu'as un espiar d'artista sus tot aquerò, que'n pensas tu d'ua oficialitat de la lenga occitana suu territòri francés? Ah. Bon, belèu, pensi que l'oficialitat de la lenga es quicòm fòrça d'important. Ena Val d'Aran avèm un exemple, que la lenga es oficiala en tota Catalonha, e aquò se viu, e se viu vertadièrament en lo dia a dia de la poblacion. E que vau a dire que sapigatz pas, vosati, que seria un esclat d'esperança e de reconeishement entà toti. E tu que pensas vertadèrament que l'oficialitat de la lenga occitana en Vath d'Aran qu'a vertadèrament cambiat las causas, segon tu? A cambiat las causas a nivèu, sustot, pensi, a nivèu institucional, a nivèl politic. E aquò pensi qu'es la base per que lo pòble se sentisca ambe sosten per poder tirar endavant. Cristòu, Sèrgi, ua oficialitat de la lenga, ua lei vertadèrament a despart d'aquera carta, que seré l'un deus enjòcs tanben? Au men punt de vista, que seré mei important ua lei que la carta, au men punt de vista. E sustot de cap a l'ensenhament, enfin, qu'ei fondamentau. Si volem socializar la lenga, qu'au mei de mainatges qui parlan, qui seràn adultes e ciutadans doman. Es aquò lo mai important, la socializacion de la lenga, perque es ver que ensenhant aquesta lenga, mas per carrièra non si pòu audir aquesta lenga. Donc, aquela carta es segur qu'es una ajuda, mas cen que si debana en Vau d'Aran, mi pensi qu'es encara mai que la carta europèa, es una cooficialitat, aquò despassa encara l'administracion, es per tot, es per lo privat e tanben. E aquò vòu dire que se la carta non es ratificada, cau saupre qu'avèm la libertat d'emplegar aquesta lenga per lo privat e fin de comuna si son ja pilhat lo poder sensa la lei. Mix, mercés plan. Justament que parla de sociabilizacion, de socializacion d'aquera lenga. La còlha d'ÒCtele qu'ei anada, e ben, aqueste maitin per las carrèras de Montpelhièr, entà, dab ua question tota simpla, que'n pensatz de l'occitan? Adishatz, sénher. Per quina rason ètz vienut aquiu uei? Soi venit per defendre la lenga occitana, perque es menaçat per la reforma de l'ensenhament. Es una malaisit causa, e surtot per faire respectar la lenga. Alors, nous sommes là parce que nous sommes de Montpellier et nous sommes concernés parce qu'on a une partie de la famille qui vit en Auvergne et qui est descendue exprès pour cette manifestation. Et je trouve que c'est super de défendre des valeurs locales. Et ça se passe partout en France et je trouve ça super et j'espère qu'il y aura beaucoup de monde. E pensatz que i a un aviéner, un vertadièr aviéner tà la lenga? Ò, ò. Cal le sostenir per de que se pòrta mal, se pòrta mal, per de que la França exèrça una colonizacion, un imperialisme e mai un genocidi cultural. E ben, coma dempuèi ja la debuta de la tota primièra manifestacion, cada doas annadas venèm manifestar aquí per la defensa de la lenga e la cultura occitana. E segon vos, que i a un vertadièr aviéner tà la lenga o qu'ei complicat? Bah, complicat l'es, cal pas quand même s'amagar a las realitats, e çaquelà, bon, cal totjorn mostrar la preséncia, e cal totjorn téner bon, e se daissar pas demotivar, quitament la situacion serà pas confortabla, e vaquí, amb totas las copaduras que fan a nivèl de l'ensenhament e tot aquò, pensi que si sèm pas presents per dire que sèm pas quand même totalament d'acòrdi amb aquò, e ben, degun o farà a nòstra plaça, eh. Ben, mercés. E ben, un grand plaser. Adishatz, sénher, per quina rason ètz vienut uei aquiu? Mès sei se que me representança francoprovençal, per aitre se lhi amís occitans, e tuï lhi an partecipant per nòstra lenga e per la lenga occitana. Sem ben contents d'aitre se a Montpelhièr. E avètz dejà hèit ua manifestacion tà la lenga, Anem Òc? Sí, i an fèt Besièrs, i an fèt Carcassona, i an fèt Tolosa, sem long ensems. E pensatz que i a un vertadièr aviéner tà la lenga occitana aquiu o pas? Ma me penso que i a bien de jovents que començon a interessar-se e penso que se alem avanti parìer amb la cultura e continuem a escriure, penso que nòstra lenga el va pas merir. Ua lenga de qui vòu pas morir, justament, e qu'auem un auet invitat suu platèu, Jana Dau Comer, de qui ei lo timon actuau de Ràdio País. Adishatz, Jana Dau. Adiu, adishatz. Ua lenga de qui vòu pas morir, a l'idèa, Jana Dau, que vòu díser aquò? E pensatz qu'èm en trin de morir, justament, e la França qu'ei lhèu en trin de colonizar aquera cultura occitana? Ah ben, qu'i a un dangèr vertadèr, uei lo dia, qu'ac cau díser. Mès que pensi que la manifestacion de uei lo dia, de uei, pròva qu'i a totun un interès vertadèr deu monde e belèu ne va pas morir, fin finau, sabem pas. Mès lo dangèr qu'ei vertadèr aquiu, solide. Dab lo tué espiar tostemps aranés, que pensas que França qu'a colonizat justament la nosta cultura, a l'idèa? Ieu pensi que vertadièrament en França se sentís mei aquesta colonizacion, mès pensi que cal pas pensar talament en la futur, en l'avenir, en el morir, en el pas morir, e cal pensar en el present. E cal far cada dia e cal construir cada dia. Se pensam vam a morir, se pensam en un futur oscur, el futur serà oscur. Per tant, cau pas pensar aquò. E òc, que cau guardar l'espèr. Que vam arretrobar Fanny, de qui ei en dirècte pendent aquera manifestacion. Quiò, Silva, que soi dab ua familha en dirècte dens la manifestacion, qu'i a drin de musica, qu'espèri que m'enteneratz, que soi dab Severina. Adishatz, adiu! Adiu, adiu a totis. Adiu, e'm pòts presentar los petits? Bon, aquí es Besian, Dino, Achille, Jana, Peirina e Emeric. D'acòrd, e parlan tots la lenga? Ò, totis parlan la lenga perque son a Calandreta, a l'escòla o al collègi. Çò que, e vos agrada la manifestacion? Ò. I a monde e dançan un drin? Ò. E cantan çò que cantan? Ben, se canta. Vaquí. Se canta, que cante, canta pas per ieu, canta per ma mia, qu'es al luènh de ieu. Ben, vaquí, çò qu'esperatz d'aquesta manifestacion? Una reconeissença de la lenga e subretot que los que vòlon aprene l'occitan pòdon l'aprene a l'escòla. Mercés a tots! Adishatz! Adishatz! La joenessa per la carrèra dab Fanny, de qui vam arretrobar après. Justament, bon, que parlàvem d'espèr, qu'èm racòrd aquiu. Ah, ben, qu'èm au còr de la problematica, los mainatges e l'aprentissatge e la transmission. Justament, quin espiar justament portatz vosauti sus aquera reforma que sabem que l'ensenhament de l'occitan qu'ei drin miaçat, que'n tornaram a parlar dens l'emission, mès lo vòste avís aquiu dessús? Bon, qu'espèri qu'i a monde mei competent que jo tà ne'n parlar, mès non, vertat que cau, que pensi que la prumèra causa a díser per çò qu'ei d'aquesta manifestacion, qu'ei la, perdon, que l'ensenhament, desvolopar, oficializar e engatjar l'Estat dens l'ensenhament de la lenga, aquò solide. Quin se passa justament l'ensenhament de la lenga en Vath d'Aran, Alidé? En Val d'Aran, l'ensenhament de la lenga es obligatòri e los mainats estudian la lenga dinc aus 5 ans, o fan tot en occitan. E après, pensi que es dinc a 12 annadas que, dinc a los 12 ans, que fan l'aranés coma ua lengua, coma ua assignatura mès. e fan de matèrias, sai pas, per exemple, matematica coma aquò, en aranés tanben. Après, ei ua assignatura opcionala. Que't voi pausar ua petita question, Alidé, per rapòrt a la tua creacion musicau e artistica. Ua question tota simpla, perqué tu e cantas en occitan, en aranés? Perqué? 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 Qu'as 3 oras entà respóner, qu'èm aquiu tota la neit. Non. En quauques mots, que. Bueno, te vau a parlar en aranés, ara, perque è sajat de parlar. Ah ben, vertat, n'ei pas aisit tostemps de comprene deu prumèr còp, mès normalament qu'ei vertat. Bah, canti en aranés perque, prumèr perque ei era mia lengua, ei era lengua que m'a hèt créisher, ei damb era qu'è nescut, e a estat ath mèn costat tostemp. E dempús perque un dia arribè ara conclusion de que diguia: auem ua fòrça que mo la cau reconéisher, e ei per açò que pensi qu'ei important que sigam en aguesta manifestacion toti, perque auem de reconéisher era fòrça qu'auem laguens e tot lo que podem hèr pera nòsta lengua e pera nòsta cultura, peth nòste futur, per tot açò. E cantar ei quauquarren que m'a hèt a dar-me en compde de que ac è de hèr en aranés e que non ac pogui hèr en cap auta lengua que non sigue aguesta. Jan Nadau, tu que tribalhas dab la lenga occitana a Ràdio País, que poderés hèr tot plen de causas, perqué tu as causit justament aqueste camin en lenga nosta? Bon, qu'ei 3 oras, jo tanben? Qu'ei 3 oras tanben, jo, oui, oui, t'explicar tot çò que... Non, ben, qu'ei un ligam familiau, tà començar, qu'ei pr'amor d'aquò, jo qu'èi volut non pas desbrombar la mia lenga, la mia cultura, e qu'èi enveja de la transméter tanben, adara que l'èi apresa, que. Mès que cau parlar tanben, qu'avem parlat deus mainatges, mès qu'i a tanben l'ensenhament qu'ei hèra important, e los ensenhaires, los formadors, que cau tanben pensar a formar lo monde tà que sian competents tà transméter. Pr'amor los mainats qu'i son, qu'avem hèra de mainats a Calandreta, a Pau, per exemple, que son dens l'obligacion d'arrefusar monde, pr'amor qu'i a monde qui vòlen s'inscríver en Calandreta, mès n'avem pas pro de monde tà ensenhar, tà transméter. Aquò qu'ei quauquarren d'important e qu'ac cau díser tanben. Aquò tanben qu'ei un enjòc màger. E quiò. Mercí plan, valents, au plaser de nos arretrobar un aute còp sus ÒCtele, que vam escotar drin de musica adara dab lo grop de Montpelhièr, Faidelí, que vos demandi de hèr ua aclamacion a Faidelí, brave monde, totun. Oh! Cau hèr brut aquiu, eh? Fai-de-li pendent aqueste talk show excepcionau. Qu'èm tostemps au còr de Montpelhièr dab nauèths invitats, tot plen de monde uei, monde de pertot, qu'avem avut aranés, monde de Niça, gascons, e adara quauqu'un de Tolosa dab Jean-Francés Lafont, qu'es lo, alors, qu'èi hèit la fica, pr'amor qu'es president de la Convergéncia Occitana, qui arrepresenta 71 associacions, creada en 1998, e qu'auetz lo sièti a l'Ostal d'Occitània, inaugurat en 2006, e qu'ètz partenari d'aquera manifestacion. E a costat de nosautis, Denis e Evelina, de la societat Macarèl. Adishatz, brave monde. Adissiatz. Qu'ètz en forma? E ben, un pauc cansats, quand même. E ò, pr'amor qu'ètz aquiu dempuish aqueste maitin, deguens lo vilatge occitan, qu'ei aquò. Uèi, que nos calguèt doas jornadas per tot alestir. Es aquò. Pensatz a parlar hèra pròche deguens lo micro, pr'amor l'ambiança que puja a costat, aquiu. Alavetz, be, que vos vau demandar, tot simplament, lo vòste avís sus aquera manifestacion, lo vòste arressentit, Jean-Francés. Ben, pense qu'es una capitada. I a de monde, i a de joinessa, subretot. Avèm vist que lo monde es vengut, los calandrons, lo monde es vengut de pertot, tanben, una bona representacion d'Occitània tota. Pensi que i aviá de causas, belèu, que fasián paur, lo temps, lo jorn dins mitan de las vacanças escolaras, mas avèm capitat d'aver una grana manifestacion de milierats de participants dins la carrièra de Montpelhièr, per aquò soi plan content. Ua escajuda entà vosautis, Evelina e Denis, qu'a marchat de plan aquera manifestacion? Ben, bon, sèm contents. Bon, cal dire que se fasiá a Montpelhièr, per nautres èra practic, èra comòde tanben, perque avèm la botiga e l'entrepaus a Sant Jan de Vedàs, donc es a costat, e sèm totjorn contents de tornar trapar d'occitans que son venguts d'amics, que al fial dels ans. E bon, çaquelà, amb qualques regrets, perque ne mancavan qualques unis, e ieu l'ai encara un pauc en travèrs de la garganta. Bon, aprèp serà a cadun d'assumir sas responsabilitats. Bon, mès es plan, perque n'i a que son venguts, que son venguts de luènh, e los catalans e los valencians, que son monde que son a nòstre costat. Justament que vam arretrobar Danís, que vam parlar de quauquarren, que parla deu monde de qui son arribats de pertot. L'acòlh d'ÒC Tele qu'ei anada deu costat de Pau entà anar véder lo collègi Calandreta, de véder de quina faiçon aquera escòla a aprestada, ben, la sua manifestacion a Montpelhièr. Aquiu qu'èm en trin de har un talhièr tota la matiada dab los collegians de quatau qui son aquiu dab jo, e après deus tresaus que son en trin d'aprestar las claus simbolicas per caminar, per obrir la pòrta de l'aviéner de la lenga occitana. En tornar préner la frasa qui tien la lenga tien la clau. La frasa de la manifestacion qu'ei qui tien la clau tien la lenga. E donc, com ne vam pas anar a la manifestacion, enfin, jo, donc que dessenhi una, pardon, que dessenhi una clau tà los mainats qui van estar a la manifestacion, qui van portar la clau e tà... N'avem pas miat un tribalh comun, mes per contra lo hèit de har las claus, que sèi que au collègi Grabels de Montpelhièr, au collègi Calandreta de Tolosa tanben, que hèn claus. Au mens, nosaus que s'èm entresenhats enter los collègis. Après, sèi pas si la, que sèi que son los collegians qui mieràn la manifestacion dab las claus e que la hiqueràn, pensi, sus un endret simbolic de Montpelhièr per amuishar tot lo tribalh, tota la fòrça deu moviment. Qu'èm a har ua clau. Jo, com èi la lenga desempuish 3 ans, que vau har la clau tà la manifestacion, tà ensajar de guardar la lenga occitana. Aciu que cau díser que dab los collegians n'avem pas vertadèrament tribalhat sus l'organizacion era medisha, juste sus las motivacions a participar, perqué èra organizada, qu'ei çò qui èra la demanda qui avè adarron d'açò e perqué èra tan urgent de demandar que s'obliga de córrer a Montpelhièr e d'anar marchar per las carrèras. Bon, de segur que son monde qui viven dens un mitan on entenen a parlar de tot aquò, doncas ua causa ei de díser que saben que la lenga qu'ei miaçada, que si n'i a pas arren de hèit, forçadament qu'ei mau partit. Bon, après, qu'ei a malaise d'aqueth atge de saber çò qui ei vertadèrament sentit e personau de çò qui ei, bon, causas entenudas e qui tornan díser que. Calandreta que s'adreça adara a hèra de monde e en s'adreçar a hèra de monde, ben, de segur qu'i a mainatges de militants qui son mei, qui se senteishen dilhèu mei concernats, mes que n'i a d'autes qui s'arretròban atau, com dens ua auta escòla laïca, doncas. Que m'avè presa per... Lo Collègi Calandreta de Gasconha qu'ei lo tresau collègi dau parçan d'Occitània, qu'ei vadut i a 10 ans, qu'a quate classas, de la sheisau dinc a la tresau. Aquiu qu'avem la tresau qui tribalha darrèr jo, qui ei en trin de fabricar las claus de la manifestacion. N'ei pas forçadament lo sentit que son plan implicats, pr'amor que son joens e n'an pas forçadament la consciéncia d'aquò, qu'ei lo men sentit, après que'us caleré demandar. Avetz la consciéncia de los uns e los autes d'estar un ligam per l'aviéner de la lenga occitana? Vosauts que l'avètz? Bon. Donc qu'avètz un sentit drin diferent. Tostemps suu platèu deu D'ÒC Show en dirècte de Montpelhièr, deguens l'encastre d'aquera manifestacion Anem Òc per la lenga occitana. Denís, qu'avem vist la joenessa a organizar entà arribar e, enfin, monde investit deguens aquera manifestacion. Segon tu, en lenga francesa, les absents ont-ils eu tort? A complet. Complet. Los que son pas venguts se son tirats la bala dins lo genolh. Si n'i a que capita, son los que son pas venguts, mès si avèm perdut, çò que perdèm, son los que son pas venguts que l'an fach pèrdre. Ieu ai vergonha de veire que dins lo mitan occitanista de monde an fach exprès de venir pas. Aquò es una conariá de trilha. Bon, aquò se ditz pas, mès aital. Evelina, la tua reaccion sus aquestes absents? E ouais, ouais, es parièr, es parièr. Regrèti perque cresi que fin finala son de guirguilhs de capèl, ok, e que la division nos pòrta pas res, que al contrari, çò que nos cal es l'union, e cal pas tornar far las meteissas decas que dins lo passat. E malurosament, son las divisions que nos an perdut e sèm a tornar far las meteissas errors. Vaquí, qu'es damatge. Jean-Francés, tu qu'ès partenari dab Convergéncia Occitana d'aquera manifestacion, quin espiar e pòrtas justament sus aqueste monde estremats d'aquera manifestacion? De tot biais, nosautres, pensi que balham un pauc l'exemple a Tolosa de çò que cal far. Fa efectivament 15 ans que sèm amassats dins Convergéncia Occitana per far una fòrça de proposicion, una unitat de façada, mès tanben una unitat d'accion per dire al monde politic, atencion, lo monde occitan es a s'organizar. Donc, es aquò que cal far. E justament, lo risc actuaument dab las regions navèras n'ei pas justament de tròp centralizar aqueth occitan e aqueth occitanisme, bilhèu a Montpelhièr o a Tolosa? Non, çò que cal far, es, cal aver de convergéncia occitana dins cada granda ciutat d'Occitània e dins cada granda ciutat e pichona ciutat tanben de la novèla region, de la novèla region. Es aquò, per exemple, i en a una que ven de se crear a Narbona, Convergéncia Narbonesa, en cal una a Montpelhièr, en cal una a Besièrs, en cal una a Perpinhan, una catalana. E aquò farem après las convergéncias de las convergéncias. Es aquò que cal far, que se cal butar totis darrèr lo meteis òrgan. l'òrdre del jorn es salvar la nòstra lenga, salvar la nòstra cultura, e aquò capitarem pas si sèm pas amassa, aquò es una certitud. Denis, mantuas capitalas occitanas, segon tu, qu'ei possible o qu'ei impossible? Ben, solide qu'es possible. Ah, qu'avem visita, qu'ei plan. Lo platèu es envasit. Bon, ieu vòli un boton, vòli un boton. Evidentament, qu'enteni demission, non. Es lo vielhum. Alors, qu'es çò qui's passa aquiu? L'avenidor es lo vielhum? L'avenidor es lo vielhum, nautres volèm l'avenidor per venir vièlhs e uroses. Bon, quins son las vòstas arrevendicacions, vosautis? Pr'amor qu'arribatz aquiu, n'èratz pas invitats, qu'es çò qui's passa aquiu? Volèm viure al país e volèm morir a l'ostal. Aquò qu'ei, donc, que pensi que i a d'autas arrevendicacions. Sèm contra la davalada d'organa e la totala, se vòli, quora vòli. Allez, bon, cadun que va balhar la sua arrevendicacion aquiu. Jean-Francés que passa son micro aquiu. Non, mais, non, mais, e nosautres sèm venguts per sostenir la lenga, mas pas sonque l'occitan tanben, eh? I a d'autres lengas en França, eh? Ah bon? Totes las lengas de França, de metropòla e d'ailleurs, eh? E les Caraïbes e les Canaques, vous y pensez, hein? I a pas que nous dans le monde, eh? Tè, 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 tè. Bon, alavetz, mais perqué ètz arribat aquiu? Qu'arribatz, n'ètz pas invitat suu platèu, qu'es çò qui's passa aquiu? E qu'ètz gonflat, eh? Lo drech de, tanben la vielhesa, coma lo pensam e coma lo desiram. Vaquí. E per de qué? Atencion, qu'ei complicat, que vau tornar, que passi aquiu. Tanben volèm anar a dapasset dins la sabata. E ben que t'en trida de... Mais que t'en trida representar lo vielhum aquiu, qu'ei aquò tanben. Lo vielhum e lo vielhum que va viéner, eh? Lo vielhum d'ara e lo vielhum que va viéner. E aquí, sèm aquí per representar tot lo monde, los vièlhs, los joves, los que son pas nascuts e los que son ja nascuts, e los que son mòrts e los que son pas mòrts. Aquí, allez, bon, e alara per tot. Oh, e que'us podem aplaudir, totun, qu'ei plan, qu'ei plan la revendicacion, totun. Brave monde de Montpelhièr, hòu! Volèm dire tanben, volèm dire tanben qu'a Pesenàs, lo 7 de novembre, festejarem los mòrts, eh, amb la fèsta de Martror, que se debanarà a Pesenàs lo 7 de novembre. Vaquí, vos daissam aquela documentacion. Bon, qu'avem la documentacion, tot çò qui cau. Per de que nosautres serem mòrts, benlèu. Perque los mòrts son nosautres, nosautres serem mòrts. Aquò es segur. Bon, ok, merci au plan de la vòsta visita en Atenas, eh? Tengatz-ve plan. E òc, que cau deishar tribalhar lo monde. En dirècte, tostemps, deguens aqueste D'ÒC Show, drin d'animacion, que nos an copat lo shiulet aquiu, eh? E que cau signalar tanben que darrèr nosautis que i a las presas, que i son las presas de paraula, e que'm viri aquiu que i a Bruno Ceciliu qui ei a hum, eh? Que i a hum, e atencion, ouais, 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 que i a lo brut, que i a lo brut darrèr, qu'èm aquiu dauant en dirècte, qu'ei hèra, hèra rock and roll, qu'ac podem díder. Justament, que vam tornar a parlar dab vosautis de las revendicacions d'aquera manifestacion. Jean-Francés, e pensas, tu, de qui vam arribar a auer un dia ua lei entà las lengas de França, que vam díder? Me cal esperar, perque vesèm plan que per l'afar de la carta es mal enganat e que aquò nos va far pèrdre de temps. Ara cal far comprendre al govèrn e al president de la Republica que, vist qu'a pas atrapat lo moment de far passar aquela lei de ratificacion al Senat quand aviá la majoritat amb de Jean-Pierre Bel, qu'èra a la manifestacion de Tolosa, ben, ara, e ben, avèm pas l'escasença de ratificar aquela carta europenca, donc nos cal una lei per tornar trapar un estatut a la lenga, a las lengas de França, perque efectivament avèm pas d'autra solucion per assegurar lo nòstre avenidor, perque sèm ara sèm a esperar qu'un òme politic o un administratiu nos balhe quicòm, alara que si avèm una lei, aurem un estatut, e dins l'encastre d'aquel estatut, e ben, aurem toti los dreits que nos balha la França, e volèm demorar francés, volèm aimar aquela republica, si aquela republica nos balha una dignitat e nos respècta. Ò, mès, en rapòrt a aquò, ieu pense que de tot biais, l'Estat balharà pas res, pas res. Coma i aviá marcat sur una taüca aval, nombre d'escòlas bilingüas en rapòrt al nombre d'estatjants. Al País Basc, cal saber que i a una escòla bilingüa basc-francés per 4000 estatjants. En Corsega, n'i a una per 8000 estatjants. En Occitània, n'i a una escòla bilingüa publica per 220 000 estatjants. Es a dire qu'un jorn, cal saupre si pòp armat es pòp respectat, ieu soi contra la violéncia. Mès pense que far la fèsta es una causa, mès revendicar e demandar de causas e dire n'avèm pro. Cal arrestar de s'amusar de far de musica. Un jorn caldrà dire de causas coma cal. Denís, que cau hèr, que cau har, justament? Ben, ieu fa d'annadas que dise que cal pujar a París, parce que aicí, e ben, fas una fèsta, lo cònsol es content, i a de musica a la carrièra, tot aquò va plan, tot lo monde es content. Non, ieu soi pas content. Ieu serai content quand las causas cambiaràn. Fa dempuèi 81 que nos fan de promessas, que siague de drecha o de gaucha, de gaucha, de gaucha e un bocin d'esquèrra, donc las promessas n'avèm un cofle. Es per aquò qu'avèm montat Macarèl a la debuta, per socializar, per passar en dessús de tot. E qu'avèm pas besonh de subvencion. Donc nautres podèm dire çò que volèm. Avèm pas paur, parce que anem pas pèrdre l'argent, de tot biais. Los que nos ajudan es lo pòble, donc lo pòble occitan. Donc podèm avançar e dire de causas. E ieu pense que lo còp que ven, cal pujar a París. Alòrs es vrai que n'i a que van dire, ah, mès non, a París, la Jacobin e tot, de tot se decida a París. Caldrà pujar, basc, còrse, tot lo monde amassa. E benlèu qu'a París lor farà un bocin paur, un bocin paur. Escolha, mès aurem pas res a charrar en esperar coma aquò. Evelina, que cau pujar a París après invitats nauèths que nos an arreunat aquiu. Que cau pujar a París entà anar gular a la tua idèia. Ah, mais ouais, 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 ne soi convencida, de tot biais. Avèm vist, bon, veirem plan los ressons que i aurà dins la premsa francesa d'aquesta manifestacion. Mès enfin, ieu espèri pas gaire. Coma cada còp, ne parlaràn, se'n parlarà pas o pas gaire. E donc, sabèm plan que tant val 5000 personas a París, non pas que 20 000 o 30 000 o 40 000 a Tolosa o a Montpelhièr o endacòm mai. Ò, i cal anar a París. Ò. Entenut, qu'auem dus nauèths invitats, Benjamin Assié, deu CIRDÒC, qu'es dejà arribat sus aqueste platèu, e tu tanben, Jean-Pau Becvort, de l'IEO 31 e deu Hestenau Occitània. Adishatz, valents. Vos qu'ètz arribat. Ben, ò. Qu'auetz hèit lo cortègi dab los autis. Tot a fait, avèm fait escorreguda coma tot lo monde. Voilà, avètz aqueste ressentit justament vosautis sus aqueth eveniment uei, aquera manifestacion a Montpelhièr, que n'auetz pensat? E jo tròbi qu'es una capitada. Jo lo vau díser francament, es que aviái declarat que seriái estat content a partir de 6000 personas. E per çò que lo contèxt èra dificil. Avèm començat a preparar per de rasons contextualas la manifestacion i a 6 meses. Es insufisent. Una manifestacion cal un an per la preparar. E en 6 meses, sèm entre 15 e 20 000 personas. Oficialament, 18 000. Es una capitada enòrma que demòstra que lo pòble d'Occitània a lo bon sens. D'unis organismes an dit que caliá pas venir uèi. Son venguts. Perque es un bon sens. Nos cal una lei cadre per poder trabalhar seriosament a la subrevida de las lengas regionalas e l'occitan notadament. Nos cal aquela ratificacion de la carta per la simbolizacion que representa a nivèl nacional. E lo pòble, aquò lo compren, es lo bon sens e es vengut. Benjamin, ua reaccion sus, e lo tué ressentit tanben sus aquera manifestacion? Una capitada brava, efectivament, que nos balha de vam. Ieu soi urós, uèi, de veire, efectivament, que a un pauc la darrièra minuta, tot lo monde es vengut, tota la generacion, es aquò qu'es important. Es un visatge d'Occitània, es a dire que sèm luènh dels prejujats que son, que los enemics de l'occitan e de la diversitat lingüistica e culturala an cap a nosautres, de dire non, non, l'avenidor, los joves, los enfants se mobilizan per de qué es important. Benjamin, que't vau copar, pr'amor qu'entenes, darrèr nosautis, que i a lo Se Canta, e que vam escotar un petit moment, que vam tornar dab tu, director deu CIRDÒC, e dab Jean-Pau Becvort, mès que i a lo Se Canta. Que tornam suu platèu deu D'ÒC Show, qu'èm au còr d'aquera manifestacion dab lo Se Canta e dab navèths invitats, mès que francament qu'avetz tots assegurats, pr'amor que la manifestacion que començava a 2 oras e qu'avetz tots tengut paraula entà arribar, donc que vos voi mercejar d'aquò, pr'amor qu'ei complicat entà nosautis de... Que parlam, que soi dab Myriam Bras e dab Alain Rouge. Qu'est-ce que j'ai dit ? Qu'èi dit Mireille ? Qu'ei Myriam Bras. Mireille, bravo, super, bravo. Donc, que calerà felicitar. E justament, prenetz lo micro. Es un mestièr, eh? E ben, ò, qu'ei un mestièr de hèr aquò. Que'm soi dit en començar aquera emission que vau hèr ua pèca a un moment dat, pr'amor que i a tot plen de monde. Pas grèu. Bon, que'm desencusi. Alavetz, lo vòste ressentit sus aquera manifestacion, e après que parlaram deus enjòcs amassas, tanben. Mon ressentit, èi mal a las cambas. Las cambas me fan mal. Que las cambas me fan mal, e ai pas de chaval per i botar una sèla dessús. Es aquò que m'embèstia. Si aviái un chaval, me poiriái assietar. Mès n'ai pas. Non, polida manif. I aviá de monde, avèm vistalhat de quartièrs de Montpelhièr que coneishi pas. Bon, avèm vist las règas del tramvia, èra fòrt interessant. Mès i aviá fòrça monde que disián de causas interessantas, que cridavan: «Anem, ò, per la lenga occitana!» Aquò qu'ei la mòda, qu'ei Bruno Ceciliu qui a lançat la mòda i a 10 ans dejà, lo famós Anem, ò. Exactament. A costat de tu, Alain Rouge, quin va? En forma? Va plan, ò, va plan. Bon, qu'as hèit tu au vrèspe? Qu'as hèit petitas causas tanben? Oui, ben, ai volgut que se sovenguèsse que i agèt de grandas manifestacions en 1907 aicí, e donc ai fait una parodia del discors del 9 de junh del Marcellin Albèrt, ont i aviá quand même 700 000 personas aquí, e ai remplaçat «Tous au drapeau de la défense viticole» per «Totis a la bandièra de la defensa lingüistica», e cresi que sèm totis aicí per aquò. E donc, amb mon tròç de papièr, «Viva lo vin natural, viva la lenga naturala», avèm fait la ligason entre tot çò que fa lo país, es a dire la cultura, la cultura que siague de l'esperit o lo trabalh de la tèrra, de las usinas, de las mans dels òmes e de la femna, es a dire que cal que l'istòria del pòble d'òc, de la lenga d'òc, contunhèsse. Justament que parlam de Marcellin Albèrt, segon vosautis, qué demora d'aqueth esperit de susmauta deus vinhairons de 1907 entà vosautis? Qu'èm enqüèra ena dralha, l'occitanisme actuau qu'ei tostemps ena dralha d'aquera contèsta, Benjamin? Ò, pensi qu'i a un ambient particular, mès es un pauc per de qu'es mon país, soi d'Aude tanben, coma Mireille e Alan, a costat, ò, lo vilatge a costat de Marcellin Albèrt. Mès efectivament es quicòm qu'es demorat, qu'èra un eveniment particular, que n'i a pas eu d'autre dins l'istòria. Es vertadièrament, a un moment, una unanimitat sus de questions economicas, socialas e tot aquò, e ont subretot lo pòble a pres la paraula en occitan, publicament. E çò que fa que, pensant qu'aquí i a un país vertadièrament occitanizat e qu'a aquel sentís efectivament qu'es demorat. E efectivament, la question tanben un pauc unanimista, es a dire, totis amassa, i a de causas que meriton d'èsser amassa. Que vam tornar a parlar justament, qu'èra drin un moment uei tà un punt sus l'occitanisme en 2015, que'n vam tornar a parlar tots amassas après, mès adara que vos perpausi de tornar dab la musica e dab lo grop Lo Barri. Se n'anam veire la reforma, los còdes e los reglaments, amai avèm pus per la forma escotar los governaments. Se n'anam veire la reforma, los còdes e los reglaments, amai avèm pus per la forma escotar los governaments. Ara assetat sus la talvèra, regarda lo grand prat dal monde. Tot aquò l'aura a revèrs encara la tèrra redonda. Ara assetat sus la talvèra, regarda lo grand prat dal monde. Tot aquò l'aura a revèrs encara la tèrra redonda. Avèm marchat un pauc pus luènh, jos l'aure nos sèm arrestats. L'ombra de mai, lo bruch de mens, lo rete sovent un pauc barrat. Crebarem los pès sanguinoses d'aver marchat lo pont quilhat, lo ventre dur de nòstres còsses, d'aver manjat la libertat. Se n'anam veire la reforma, los còdes e los reglaments, amai avèm pus per la forma escotar los governaments. Ara assetat sus la talvèra, regarda lo grand prat dal monde. Tot aquò l'aura a revèrs encara la tèrra redonda. Avèm marchat un pauc pus luènh, jos l'aure nos sèm arrestats. L'ombra de mai, lo bruch de mens, lo rete sovent un pauc barrat. Crebarem los pès sanguinoses d'aver marchat lo pont quilhat, lo ventre dur de nòstres còsses, d'aver manjat la libertat. Se n'anam veire la reforma, los còdes e los reglaments, amai avèm pus per la forma escotar los governaments. Ara assetat sus la talvèra, regarda lo grand prat dal monde. Tot aquò l'aura a revèrs encara la tèrra redonda. Magnifique! Oh, monde de Montpelhièr, que vos vòi enténer aquiu, Lo Barri, que vos arretrobam dilhèu totara. Mercés plan, mercés plan. Quin plaser d'escotar la joenessa cantar. Entà contunhar aqueste desbat, que parlàvam d'occitanisme, de la susmauta deus vinhairons, que sabetz que i a avut quauques tensions entà organizar aquera manifestacion. E pensatz, vosautis, qu'en 2015, l'occitanisme ei malaut, segon tu, Jean-Pau Weckworth? Non, pensi pas bric qu'es malaut. En fait, pensi que i a de pas. E, efectivament, uèi, al delà de qualques pelejadas qu'an poscut existir a tal o tal nivèl, lo pòble a mostrat uèi lo bon sens. Comiu 31, avèm menat pendent 6 meses una enquista amb Sciences Po Tolosa e l'Institut Canadian de Recèrca sus las Minoritats Lingüisticas. E sèm dejà a aver los primièrs resultats d'aquel sondatge e vesèm que, e avèm sondat sus tota Occitània dins totas las movenças ideologicas. Es plan que i aja de variantas ideologicas, es important. Lo contrari seriá dangerós. E çò que vesèm es que, al delà d'aquelas linhas barradas, i a de consens fòrt. E uèi es un testimòni d'aquel consens fòrt. Al delà de totas las istòrias que d'unes pòdon contar, lo pòble d'òc a comprés uèi que caliá venir per la carta, caliá venir per una lei, que aquò es lo bon sens. E donc, es aquò çò qu'es rassegurant. Per contra, çò que disi, en contrapart, jo militi per çò que i a d'aquí 2 a 3 ans, las assisas de las associacions occitanas, per çò que pensi qu'avèm besonh de trobar nòstre consens per parlar amb mai de potencial a l'encòp a la societat e als elegits. Mireia, ua reaccion justament suu moviment occitanista en 2015, quin ei segon tu? Qu'ei en forma, qu'aqueste moviment culturau qu'a ua avénguer fin finau? Espèri que òc, e non, mès si que non, es pas la pena de venir. Mès i a, çò que m'a fait plaser es que i aviá de joves qu'avián l'aire de saupre per de qué i èran, e, bon, parents de calandrons, los pichons calandrons tanben, mès de joves, bon, de 20 ans, a pus près, e que semblavan totis marchar per aquela idèa de gardar la lenga e se'n barra pas dedins, es pas lo problèma. Donc, sabi pas lo moviment occitan si va plan o si va pas, mès les que coneishi an l'aire d'anar plan. E, bon, voilà. Espèri. Alain, ua petita reaccion justament sus aquò. Ah bon, es clar que la primièra manifestacion, per exemple, per pagar, las organizacions avèn dit cadun metent tant de moneda, e quand même, sus aquesta manifestacion, una part s'es fait per, coma se ditz en francés, de crowdfunding, es a dire qu'en defòra de las pelejas que n'as parlat, lo monde an dit, òc, cal manifestar, es lo moment, contunhan de nos passejar en faguent parés la carta, la lei, e donc, ben, la responsa es aquí, es que i a un fum de monde, se son trufats de çò qu'avián dit las organizacions, sabián que i aviá la lenga, que l'objectiu èran dejà venguts los còps abans, qu'an menat de novèl monde e que i a aquela dinamica qu'es de segur a organizar. I a agut de proposicions que son estadas faitas aquí, sus l'empont per anar véser, perque los candidats a la regionala èran aquí. Ben, i aurà que quatre regions, donc farà almens quatre manifestacions l'an que ven, nos permetrà d'anar vistalhar Lion, Bordèu, Marselha e Tolosa. Benjamin Assié, director deu CIRDÒC, quin espiar e pòrtas tu sus las manifestacions drin esparicadas de qui an pas seguit justament lo moviment aquiu? Coma l'a dit, soi lo director del CIRDÒC, passi ma vida dins los archius e doncas ai agachat d'archiu audiovisual de la fin de las annadas 70. Un tipe de l'ORTF èra vengut a l'epòca eroïc, çò que consideran coma l'epòca eroïc del moviment occitan, far un microtrepador sus los mercats aquí dins los vilatges e tot aquò. E ont lo mond parlavan totis occitan encara, e francament, transmission naturala perfiècha. E doncas, doas questions. Ont es Occitània e qu'es aquò l'occitan? A pas trapat lo jornalista de l'ORTF un sol tipe o una sola femna per dire Occitània es aquí o l'occitan es nòstra lenga. Vaquí, 30 ans après o 40 ans aprèp, vesèm que se fasèm un sondatge sus la granda region, sus quala es l'identitat d'aquela region, lo mond, alòrs que i a un moviment demografic gigant e tot aquò, ditz: nòstra region abans tot es Occitània. Vaquí l'estat de mon vejaire del moviment occitan. Avèm capitat de causas e de manifestacions aital ajuda fòrça, fòrça. Mireia, que cau aténer uei au nivèu deus enjòcs d'aquera manifestacion entà vosauti, justament? Que parlàvam totara de lei entà la lenga, d'aquera famosa carta europenca. Non. Es pas amb la carta qu'avançarem, a mon vejaire, perque los 39, pensi, articles qu'an causits faràn pas de mal, vòli dire que, bon. E puèi, a pus près tot çò que demandan dins aqueles articles l'avèm dejà. Çò que i a, çò qu'esperam es son les decrets, si per cas la lei passa, les decrets vertadièrs, d'aplicacion e que surtot lo governament s'engatge, lo governament o qui que siasque, bon, los qu'an lo poder, s'engatgen a faire marchar l'ensenhament de la mairala juscas a l'universitat, a facilitar, cossí dire, l'ensenhament de la lenga pel monde que trabalhan, coma per exemple a Aprene o de causas atal. E, mès si avèm pas aquò, avançarem pas, vòli dire, es pas una lei que nos farà avançar. Hèra plan. E ben, ò, que cau guardar espèr lo mot de la fin d'Alan. E ben, es possible. Anem, ò, per la lenga occitana. E donc, ben, vau tornar prene la fin de mon intervencion. Ferrolh aviá demandat de demissionar e ai dit, ben, aquí es pas question de demissionar una sola ora, una sola segonda, un sol momenton per la lenga. I a cada jorn quicòm a faire. Pòt èsser de pichona causa dins son endreit e pòt èsser tanben se rambosar amb d'idèias, de programas, d'estrategias e tot aquò. I a totjorn quicòm a faire. E cadun pòt faire quicòm e portar pèira, portar pèira al clapàs, es normal. Cal portar mai de pèira perque lo clapàs siá mai gròs de la lenga occitana. Vaquí. Mercés plan. E aquí n'avètz dos que fa cada jorn de causas sus lo parçan absoludament remirable, dempuèi d'annadas, son de modèls de l'accion occitana del terrador, e Jean-Louis encara mai al nivèl confederal. Ò, qu'encadenam aquiu, que demora 10 minutas en aquela emission. Mercés plan d'èster passats, qu'auram lo plaser de vos arretrobar lèu, lèu, sus ÒCtele. Adishatz, brave monde. E que soi en companhia, aquiu, de Jean-Louis Blenet. Adiu. Adishatz. N'ès pas tròp fatigat, qu'ei la prumèra question de qui't voi pausar, qu'ès a l'organizacion d'aquera manifestacion Anem Òc, lo tué ressentit aquiu dessús, après la fin deu cortègi aquiu? E ben, lo sentit qu'es una granda capitada, sèm contents. I aviá fòrça trebuc, fòrça inquietuda, per de que, bon, la data de las vacanças es estada cambiada. Alara, en luòc d'èsser lo primièr jorn de las vacanças, se sèm trapats a Nadal en plen mitan, e donc èra un perilh màger per la mobilizacion, sustot per las escòlas, ieu que soi president de Calandreta, pecaire. Donc l'avèm sentit, èrem inquiets e finalament se sarram de 18 000 personas per aquela manifestacion, aquò confirma que i a un grand potencial. On a un grand, grand, grand potencial per la lenga e la cultura occitana. Qu'ès comedian a la Rampa, qu'ès tanben lo president de la Confederacion Calandreta, qu'as avut paur de totas aqueras pelèias justament abans aquera manifestacion? Ò, bon, evidentament, fa pas de plaser. Avèm patit, es estat dificil, sustot dificil per organizar, per de que de long, de long, aumens, bon, se siás pas d'acòrdi, òm pòt lo comprendre, tot lo monde a lo drech d'èsser en desacòrd, mès pas de torpilhar. Mès bon, finalament, aquò a pas comptat, çò que compta es çò qu'avèm capitat uèi de faire, maugrat tot, e avèm ganhat. La causa qu'a marchat, qué, fin finau. A marchat e i a quicòm mai qu'a ben marchat, que lo monde an pas vist. Çò qu'es estat formidable es çò qu'avèm fait aqueste matin. Aqueste matin, a la sala Petrarca a Montpelhièr, avèm capitat de faire venir quatre caps de lista de la region futura, donc de doas regions, que son venguts per passar un oral, per faire un debat e per nos presentar sas preposicions. E aquò es una gròssa capitada. Que vam arretrobar, desencusas, que vam arretrobar Fanny Lartigot, de qui ei au còr deu monde. Donc que la vam arretrobar. Fanny, qu'ès aquiu? Quin luxe! Quiò, Silva, qu'èm en dirècte, donc, a la fin de la manifestacion, qu'èm sus l'esplanada Charles de Gaulle. E vaquí, qu'èm dab un grop, quin, lo ton. Ai, e problèma de... Bon, ben, marcha pas, la prauba Fanny qu'ei perguda deguens la manifestacion aquiu. Lhèu qu'auram lo parat de la retrobar, qu'èm quasiment a la fin d'aquera emission. Un petit mot, Jean-Louis, viste hèit, après que deisharam la plaça a la joenessa, que i a un tipe a costat de qui coneishes, non? Aquí, lo coneissi un chic. Non, dire de perspectivas. D'abòrd, on a obtengut que lo monde son venguts nos dire d'engatjament, los quatre qu'avèm agut, los cal dire, Saurel, lo conse d'aicí, Onesta per los Verds, amai d'aquò avèm agut lo Reynier per los Republicans e Delga per lo socialista e radicau. Nos an fach toti quatre una presentacion e toti quatre se son engatjats que l'occitan seriá una prioritat d'accion. Donc, sèm un pauc rassegurats. E l'an que ven, per acabar, dire quicòm, on acaba sus de perspectivas. L'an que ven anirem campanejar a las regions, campanejar als departaments, per lor dire: es vos que sètz responsables d'en primièr de la lenga e del patrimòni de vòstre país. Entenut, Marius, que lo volèvi aperar Marius. Entenut, Jean-Louis. Vaquí, aquò's aquò. Mercí plan, en tot cas. E qu'èra estat un bonur d'èster dab vosautis entà participar, entà hèr aquera emission, qu'avem hèit las causas amassas e que lo cau signalar. Mercí plan, Jean-Louis, tà un aute còp. Allez, e lo monde a la serada totara. Ah, òc, eh. Ben, justament, aquera serada, que vau balhar lo micro a la joenessa. Bon, e que vam hèr collegiau e que vos vau presentar, e se vos podetz presentar cadun, pr'amor senon jo que va. Ara anam ensajar, e començam per aqueu d'aquí. Presenta-te. Me soni Estève. Plan, plan lo micro, plan pròche. D'acòrd, me soni Estève, soi professor de francés lenga estrangièra. Vaquí, belèu te vòles presentar? Tiens. Doncas, jo que soi Maëva Caubet, deu Medòc de Pau. Yannick Puey, deu Medòc de Pau. Ben, Victoria Sibé, deu Medòc de Pau tanben. Alors, justament, joenessa, qu'arrepresenta entà vosautis, de tot, que vos vau demandar tot simplament çò que hètz aquiu, perqué ètz arribat? Ara començam, bon, oui, ben, quoi, voilà. Ai, que qu'anam faire virar. E que i a tres micròs, que podetz prénguer cadun un micro. Sèm aquí, bon, ben, per la manifestacion occitana, plan segur, e sèm aquí per demandar la revendicacion primièra, la lenga per l'estatut juridic per la lenga occitana, e ieu, aquò, soi jornalista e trabalhi per de ràdios occitanas, una preséncia mai fòrta au nivèu daus mèdias, per exemple, seriá pas mal. E l'ensenhament, sabèm que la reforma daus collègis va far patir l'ensenhament occitan, vaquí, vau faire virar ara. Oh, ben, vaquí, ben, soi aquí per aver mai d'occitan dins la vida publica, ben, coma ditz Marius, hein, calriá mai d'occitan tanben a la ràdio, a la television e mai que mai a l'escòla. Vaquí. E vosautis, d'on ètz, vosautis qu'arribatz de Gasconha, qu'ei çò qui vos a motivat entà arribar, justament? Ben, qu'èm aciu tà poder reivindicar au ministèri un mei gran engatjament tà l'occitan sus la fac, pr'amor a Pau ne i a pas mei de licéncia d'occitan e aquò que manca, quitament a Bordèu ne n'i a pas. Oui, qu'ei quauquarren qui manca deu costat de Pau au nivèu de la facultat, mès que m'auetz a rassegurar qu'ètz arribat tanben entà hèr la hèsta, non? Tanben. Non, pr'amor que se'n vam de tira après l'emission. Ah, bravo. Mès que n'i a qui son arribats ici dejà deu Medòc de Pau e qui an hèit drin la hèsta dejà. Marius, tu qu'ès deu coenh, que ne te'n tornas pas aneit, que vas demorar entà hèr la bomba. Ah, ieu que soi plan content per un còp, n'ai pas a me bolegar, vivi aquí a 5 minutas, non, segur, i a una polida serada que nos espèra dau costat, dau caire de la comuna de Montpelhièr, es de dire dau costat, un pauc après Antigòna, aquí, es de dire i aurà mantuns grops, i aurà lo Laurenç Cavalier que serà present, i aurà Cocanha, lo grop tolosenc de polifonia, i aurà monde de Peirigòrd tanben que nos venon aquí, enfin, de Lemosin exactament, que venon per cantar. Tot aquel monde seràn convidats pel collectiu Còp Sec, qu'es un collectiu d'en cò nòstre aquí, de Lengadòc, collectiu artistic. Prepausa una serada de las bèlas, un vin tanben que aconselhi, que ven de Sant Jòrdi d'Òrca, qu'es un vilatge a costat. Doncas, ben, se podèm trapar aquí, i a quicòm de faire, i a una polida serada de passar, totis amassa, dau costat de la comuna de Montpelhièr, aquí, au costat dau Pòrt Mariana, coma se ditz lo barri a Montpelhièr. Hèra plan, ben, mercí plan e brave monde. Yannick n'a pas dit arren, un petit mot, viste hèit, eh? E après que vam parlar du programa de qui a sus ÒCtele actuaument. Yannick, un petit mot, qu'ès content d'èster aquiu? Très content. Ah, que va. Voilà. Super. Bon, hèra plan. Mercés plan, joenessa, que nos vam arretrobar après l'emission tad aquera serada deu costat de Montpelhièr. E adara que vam parlar deu dessenh animat de qui ei actuaument sus ÒCtele, de qui s'apèra Lo Pichon Grufalo, e que, donc, lo podem véder actuaument sus ÒCtele, que vos perpausi aquiu d'espiar un petit extrèit que nos arretrobam entà la fin d'aquera emission. On reste ou on s'en va ? Lo Grufalo diguèt: Pas qu'un grufalo a lo dret de s'aventurar dins lo bòsc sorne e brum. Perqué pas? Perqué pas? Hein? Perque dins lo bòsc i a la granda meissanta ratona. L'encontrèri un còp, diguèt lo Grufalo. L'encontrèri fai plan, plan longtemps. Que sembla la granda meissanta ratona? Disa-nos, papà. Ei terriblament granda e terriblament meissanta. Zo me remembre pus ben. Lo Grufalo diguèt. Alara suquèt una minuta e se gratèt lo cap. La granda meissanta ratona a 'na fòrça de pas creire. 'Na fòrça de pas creire. E sa coa cubèrta d'escalhas es lonja de pas creire. Lonja de pas creire. Sos uèlhs semblan dos lòps que brutlan un fiòc de pas creire. Un fiòc de pas creire. E sas mortassas son mai que duras, mai duras que l'aram. Mai que d'aram. Grufalo, Lo Pichon Grufalo, de qui arretrobam actuaument sus ÒCtele, que senteish drin la fin de l'annada, justament, dab un programa de qui ei entà la joenessa. Un petit mot aquiu, que i a musicians, que i a joenessa qu'acabam aquiu, e ben que vau prénguer lo micro, que vau anar véder aquera joenessa. Adishatz. Bon, qu'ètz en forma? Oui, ò. Ò, plan. Bon, content de passar aqueste moment de hèsta aquiu dab los occitans, justament? Ah ben, fòrça plasent. Ouais, ouais, fòrça agradiu aquela manifestacion, avèm rescontrat fòrça monde e sèm plan contents de cantar aicí, dins la nòstra plaça, au Clapàs. Qu'arribatz tots de Montpelhièr aquiu o qu'ètz de vilatges a costat? E ben, efectivament, sèm pas totes nascuts a Montpelhièr, mas es la nòstra ciutat d'adopcion, e pensi qu'es aquò lo mai important, l'endrech ont sèm nascuts, se'n trufar un pauc. E que n'i a un entà presentar la canta de fin, justament. Se vòs presentar aquò, aten que me hiqui aquiu, pub, pub, pub. Pub, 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 reclam, reclam. Alara, lo cant de fin, lo cant qu'anem cantar ara, es La cançon de l'espèra, un poèma de Leon Còrdas qu'avèm botat en musica. Es l'escasença de dire que, amb lo collectiu Còp Sec, dont lo Barrut fa partida, anem far, balha-me aquel drapèl, macarèl. De qué disiái? Te lo vau cremar, eh? Donc, ouais. Que i a bigordàs darrèr. Salut. E après, son pintats, en mai d'aquò, son completament pintats. Vosautis, non? Non, non pas. Sèm a domicili. E donc, ouais, amb lo collectiu Còp Sec, am montat un projècte aquesta annada, là. Aquí, voilà, allez, aquí la pub. A l'entorn de Leon Còrdas e de l'òbra de Leon Còrdas, avèm, i a 11 grops qu'an botat en musica de poesia de Leon Còrdas e anem sortir un CD, una compilacion, vaquí, amb aquel collectiu. Donc, amb tot un fum de grops, vaquí, d'amics d'aquí, d'amics del Menerbés, d'amics del costat de Montpelhièr. E donc, amb lo nòstre collectiu, lo collectiu Còp Sec, anem sortir aquò per l'estiu que ven. E que nos arretrobaram lo 19 de novembre deu costat d'Albi entà ua emission consacrada a la collècta e los enjòcs de la collècta. Fanny, qu'avem retrobat Fanny, qu'ei aquiu. Que va? Que va, que va plan, e tu? Qu'ès en forma? Ah ben, tostemps, tostemps. Oula. Bon, que començan de lançar n'impòrta qué. Qu'es un plaser de participar ad aqueste eveniment istoric, podem díser. N'èra pas tròp complicat de gahar lo monde per las carrèras aquiu? Non, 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 lo monde que vienen a jo, segur. Tant mielhor. Que t'arretrobaram benlèu e adara qu'ei l'òra de's deishar dejà, malurosament, mès que nos arretrobam benlèu sus l'antena, sus ÒCtele, la vòsta cadena en lenga occitana. Bona soirada, bona hèsta a tots e au còp que ven. Salut, adishatz.